Saking Banjar Adat Bebalang, taler iriki ring Banjar Adat Tegal, ledang mangda titiang aturin irika ring Bali siang sami. Taler majeng ring Ratu, Ida Dané Krama, sané nénten kagawang. Taler saking Banjar Adat Bebalang, taler iriki ring Banjar Adat Tegal, mangda ledang katuran genah jujur irika ring Siaga Tengah. Inggih, semua tuan juga. Tap, tap. Tap, pas. Sané nénten kagawang, durus ngrerehang inggih, prasantakan ring Jambu Tengah. Inggih, matur suksma. Malih das-das memang sarengin. Melinggih pagayunan Ida Sesuunan iriki, inggih pagayunan Ida Sesuunan saksi penataran lan puseh bebalang. Langsung.